Uthi kwenzakalani ngala? Kuphi khona? Next door eZimbabwe? No, khona iKFC la manje baphelelwe inkukhu. Look bavala bathi inkukhu ayikho. Bathi Ebulawayo. hey, ngivalile. Inkukhu seliboiliwe kuphela. Efrayiwe iphelile, seliboiliwe. Ngifuna ukuboiliwe or ngifuna inkukhu. Bathi KFC yaseZimbabwe inkukhu yakhona inenhloko enamahotwana. Selimathumbi mawotwana nanhloko. Iyokuphela KFC, yi-street wise trick le. Excuse. Sorry.